Zomi Women Power panin ah sam ni mate. Khutbetna tawh muak ni, Zomi, tunah chuan Zomi Women Power. Tun hnai aṭanga MHIP ang renga Mizorama hmeichhe inpawlna, hmeichhe ho intelkhawmna rawn piang thar a nia, organization kha kha an president Lulun, Nu Lulun a ni. Ci ni mate. Hi ei, lungdam ei, kei ah siapan zong meiset khin in ah, pawlpi ah zong numei ah secretary ka hihna le, tua. Ani hi tunah hian kan kohhranah pawh hmeichhia secretary a thawk mek a ni. In ah ko numeite pen bang hangin ah hih Women Power hong kipia, hong piangkhia ka hi uh hiam cih thak mahmah lai ka hih manun tawmvei khat hong gen nuam masa ing. Tun hma lawka piang hlim kan nih avang khan engvanga hetiang inform ringawt nge kan nih tih kha hei kan sawi lawk duh a tlem. Ko pen i theih mah bangin ah unau le unau i gam ah i buai ciangin ah hih i sanggam i unaute haksatna gentheihna a thuak a om ciangin ah pasalte bek hi loin ah numeite zong mun khat panin i kihel zawh khak leh cihna bulphuh tawh hong kihongkhia hi. Tuna kan rawn dinna chhan hi kan ramah buaina a awm, tun hnaiah kan ramah buaina a awm a, hetiang buaina hunah mipa chauh ni loin hmeichhiate pawn ah kan tih theih awm ang tih kha kan ngaihtuah, kan han intelkhawm a, tikhanin kan han din ta a ni. Kote in ah hi leh bel kong etteh mahmah Mizote zong maw, Mizo gamah zong numei kipawlna nasia taka na om khin na hih manun ah, tua mah bangin ah ko ei zong Zomi numeite kipawlna khat hi in ah, i gam i lei a dingin ah a kigen khel thei lo mi simmawh bawlsiat i nam mite a dingin ah, a masa in ah thauvui thautang ahi kei zongin ah, ahi lo in ah i speak out theih nading mate, tua le mizawng migentheite le panpih huhna a ngaite panpih zawh nading bulphuhna kan entawn em em Mizoramah MHIP kan hriat angin a awm a, anmahni kal ang deuh khan, anmahni kalphung ang deuh khan keini pawh Mizoram kan entawn a nih angin keini pawhin kan ram chhung, kan hnam chhunga mite hmuhsitte leh harsa zawk, mi rethei zawkte in ah an chanvote an chan theih nan, ṭawng thei lote va tana va ṭawngsak, speak out a ngaihna hmunah te dingin kan ram chhungah mipate angin tharum kan ti thei lo, silai lekin kan chhuak thei lo, amarawhchu kan tih theih ṭawngkam aṭang emaw, eng eng emaw, hmeichhia ho in ah kan tih theih a awm ang tih ngaihtuahin kan rawn ding chhuak a ni. Tua mah bangin ah ko zongin ah i Zomi sungah hi leh hih dana kipawl khopna pen a khat a masa pen zong ka hi uh hi mate, biakna bulphuh lo in ah kipawl, numei kipawlna a lian pen le a masa pen zong cih theih hi in ah, Oregon State ah register zong a na bawl khin kipawlna khat ka hi uh hi ci zong gen nuam ing. Tun hnaiah Zomi zingah Zomi Women Power tia pawl kan dinna chhan hi nichina kan sawi ang khan voiceless te tan a nih avangin, tunah hianin kan han ding chho va, USA ram hrang hrangah hmeichhiate kan in meeting a, tichuanin registration pawh Oregon State ah kan ti tawh a ni. Tua khit ciangin ah pasalte in ahih leh bel gamsung kilem lohna tuamtuamte tampi tak zong za khin ding hi ta uh teh. Hih teng nong pai ma un ah mate, mi husa khat lang khat lam panin ah tampi tak zong za khin dingin hong um hi ing. Mi ṭhenkhatin an sawi buaina chungchang, kan ram buaina chungchang a tam tak pawh in lo hre tawh in ka ring. Tua khit ciangin ah lungdam bang, ko Zogam pana galtai teng mate, mi Zogam ten nong itna, nong etna uh le mate, tawpngaih taka nong etnate uh Lamka lam pan hi leh ta leh, tua teng khempeuh tungah zong lungdam hong ko nuam sawnsawn lai ing ei, kei ko numeite min tawh maw. Tuna hmeichhia Women Power aṭangin aiawhin kan sawi duh chu Mizoram in ah Manipur aṭanga raltlante, Kawlram aṭanga raltlante in lo dawngsawng ṭha in, in lo enkawl duat em em in, in lo enkawlna avang pawhin kan pawl hmingin lawmthu thinlung takin ka rawn sawi bawk duh a ni. Tua khit ciangin ah i theih mah bangin ah nungkum tu buai ma deuh in ah kei bang bel i Zo Phallelte idol khawng i bawl a nuam i sa mahmah a mate, Zomi, Mizo cih Zo bang a pa le nuam a sa mahmah, i lungsim ah a kilungdam mahmah hi. Kan buai ma hretin Mizoramah Zo Phallelte tihte in siam a ni a, tah chuanin Zo hnahthlak zawng zawng kan khat khawm a, khatianga Zo Fest te, Zofa Lelte tih te, Zo hnahthlak hminga kal khawmna hrim hrim hi ka phur a, nuam ka ti a. Tua pen bang hiam cih leh i sungtawnga i identity a kigenkhiatna cianga nuam i sakna ahi hi maw? Kan identity Zo hnahthlak kan ni, Zo chuan, Zo hnahthlak kan ni tihna kan identity sawi chhuahna chi khat a nih avang khan keimah hi keimah awm hmunah ka lo proud of in ka lo lawm em em a ni. Tu-in ah i gam i buaina en lehang, no zong na tel ding, no zong tel khin ding hi uh teh, ko zong unau kitawng pen zong i mai zong zum, mite mai-ah i gen hangin ah, ahi hangin ah ko ka thuak lah mahmah uh ahih leh amau i lawmlamte in ah Zomi cih limlim, Zo cih limlim deih lo in ah, hih min hong beisak nop ciangin ah ko zong nupite na ka sak mahmah le ka thungetna bulpi pen uh hi. Hetianga inngeih dialdial a khawsak ho nuam kan ti em em a ni. Amaherawhchu kan hriat tawkin tun hnaia kan unau thenkhatin Zo awm hrim hrim duh loin tihbo an tum a, a Zo hnahthlak hming a Zo lang tur hrim hrim paihthlak khan an tum hian a hmeichhia tena, nuho tena na kan ti a ni. Zomi pen a beipak thei ding ahi loh dan pen i Zomite kipawlkhopna maw, ZIUS Conference ah zong i muh theih ding ahi hi. Chuvang chuan Pathianin min awmpui a nia, Mizo a ni emaw, Zomi a ni emaw, hetia mihringin a tharuma tih reh mai mai, nawh reh mai mai tur a nih loh zia te hi Pathian thu atang tak pawhin a hriat theih a ni. Mi khat peuh in Mizo tangin mi Chin hong ci in, ahih kei leh Zomi tangin ah Chin mi hong ci leh zong ahi tawh a kibang hangin ah i lungsim ah lungnopna om, no zong na lung nuam tuan lo ding a, Mizo, mi Chin hong kici sangin Mizo hong ci leh na lung uh a kim veve dan mah in, ko zong Zomi hong kici Zo hnahthlak sungah ka om khak uh pen ka lung uh a dam mahmah hi hi. Keini pawh tuna hnam dang, midang tena hming hrang hrangin min ko mah se, hming chi dang dangin min ko mah se, Zo hnahthlak chunga kan awm hi kan vannei a, vannei kan inti a, Zomi tia min an koh te hian kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tua khit ciangin ah i gam i leitangah ko ka hi uh leh mi gamah phuvala le gamkek i hi kei a, ka hi kei uh a, Lai Siangtho bangmah in ko Pasian hong piak unau khat i gamtek Israel mite zong mi 12, unau 12te Pasian in ah a gam tektek a khensang mah bangin ah Zomite zong, Zo hnahthlak sungah zong Pasian in i gam tektek hong khensakna tungtawn ah hih bangin ah sanggamte in ah hong paito in ah Zomite omna teng hih banga hong busimna pen ko na sa mahmah hi ung ci-in pulak nuam ing. Chuan na kan tih leh em em pakhat chu Zo hnahthlakte kan awmna theuh Pathianin min siamsak a, kan area theuh pawh awm a ni. Chutiang palzutin kan right te palzut a ram, kan Zo hnahthlak bawk hmun danga awm ten kan awmna rama rawn chho a, rawn kal a, thununna hial a rawn lak a, mi rawn tihhlum te, tharum thawh a rawn, uchuak taka rawn chetna pawh hi Zomi Women te chuan na kan ti em em bawk a ni tih kha tuna Mizoram atanga lo kal unaute hnenah kan sawi duh a ni. Na sa mahmah ka hi uh ciangin thagum hatna tawh hi lo in ah ko pen thu zong ngen hi ung, ka thungetna tungtawnin un zong no zong hih tengah nong paikhak man un ah Pasian le note pen kote adingin kong muan mahmah, kong zahtak mahmahte hi uh teh ci hong gen nuam ing. Chutiangin hetianga kan Zo hnahthlak zinga buaina lo awm neuh neuh te a awm kara nangni Mizoram atanga in lo kal theite pawh kan lawm em em a, hetiang kan han hrilh theihna tur che un tin, keimahni theuh a awm a, inngeih taka kan awm dial dial theih nana hma min lakpui zel tur pawn kan rawn dil duh cheu a ni. Tua khit ciangin ah Central YMA bang hi leh Zomite tung bek hi lo, a koikoi ah Zo hnahthlakte sungah i Pasian in thupha hong pia in, vang hong pia ahih manin no thu thu in zong mate, no thu, no deih takin, khauh takin ci leute zong hong mang zo lo ding zong ki-om in zong um keng. Zo hnahthlak zingah a bikin, a diakin kan tih dawn chu le, a bikin Zo hnahthlak chhungah Central YMA phei chu in thu hi a chak em em a, chuvang chuanin in voice hi a powerful em em a, inngeih taka kan awm theihna tura in hma min lo laksak a, voice khauh taka inremna min sawisak tur pawn kan duh em em bawk a ni. Hih tengah hi leh kuaman zong hong gen khin in zong um khol keng in ah, hih Tang, Pastor Lam Khai, hih pa pen Dalkhaite hi in ah, a beisa Tauleng kikapna ah CNA te hong matsak Pastor Lam Khai hi. Hmannia Zo hnahthlakte inkara buaina Chauleng khawbula an an mante pawh kha, a hming chu hetlai a Pu Sutlamkhai a awm a, chung Darkhai khua mi a nia. Tua pa pen CNF ten hong matsak in ah, ZRA ten zong khat matsak in ah, a hingtangin kikhek ding a cih ciangin ah, amau ko a hih Sutlamkhai pen tutan vei hong pia khe nai lo hi. He pa hi tun thlengin an la kawl a, keimahni lampang in ah pakhat veve in mansak a nia, pakhat veve ti khan in thleng an ti a, keimahni lampang in ah an va pe a, amarawhchu he lampang in tun thlengin an la hreng a. Hih a nu ding dinmun in ka kingaihsut ciangin na sa mahmah hi ung ko numeite. A nu tura, hemi Khai a nu tura ka inngaih hianin na ka ti em em a, kei ka fa tiangin min mansak ta se, chutah chuanin release a nih theih nan te pawn ma min lakpui thei ula kan lawm em em dawn a ni. Hih pa in zi zong nei ahih manin ka pasal tua danin ah hong matsak le zong kei ihmu thei tuan lo ding hi ing. A nupui fanau te pawh a nei a, chung ah te pawh, hetiang hin a nupui fanaute tan pawh na em em a ni. Hih pen leitung bup kipawlna tawh zong i kituak het lo ding hi mate. Kan Christian dan nen pawh a intu lo a ni. Geneva Convention rule tawh hi le zong kituak tuan lo ding hi. Geneva Convention te nen pawh inang lo tam tak a awm a, khang chu soisen pawh ni lo vang a. Tua ahi ciangin ah, no YMA in ah, U Zaw lungsim pua in ah, hih bangin ah, khat le khat unau kikal ah, gal zong kido nawn lo ahih manin ah, mate, hih a hing lai ka sang uh, ka unaupa uh pen, amau, a nu le pa kiangah hong tonpih theih nadingin nong ciah, na ciah uh ciangin ah, nong hih theih tawp ni in ah, nong hong thumsak nadingin no kiangah tawmngaihna hong ngen hi ung. Chuanin kan humble request chu hei, kan unaupa hi a nu le pa, a nupui fanau te bula a kal theih nana min chhuah zalen sak tura, min dil sak tur pawn kan dil cheu a ni. Pasian in ah YMA le MZP mate thupha hong pia hen la, gam le minam a huai zo tawntung dingin thupha hong pia hen. Lalpan MZP le YMA malsawm cheu rawh se. Hih kong piak ding ko pen tua kipanpan ka hih manun ah bangmah sum le pai a nei zong hi lo in ah, ka gam ka minam vua ding khitui le thungetna le itna a masuan hi ung. Tunah hianin hei lehkha kan rawn thawn dawn cheu a, keini chuan tuna ding mai kan nih avangin thilpek tur pawh kan nei lo a, mahse, ṭawngṭai leh mittui nena kan ziah lehkhathawn kan thawn dawn cheu a ni. Hih pen siapa nong simsak in ah, hiah lenglate. Thei lo. Tian anmahni kutah pe mai ila, amau khutah pe mai leng mate. Live zong khai tak ciangin ah, ti amau khutah na sim uh hen la, Mangpau aih ciah. Te khan.